Neli men abangke Sarthe Phangcho. Sarbura amen abangke Sarbong Phangcho. Neli kedo abangke Kheroni, Majgaon, Kheroni 1 block alongsi dolo. Amatsi neli dak rong abangke Tharbihidi si do. Amatsi non neli longle chiri 22, neli ningkan 30 lo. Mane neli jo tiki dunlo, amen adhi chukti pidunlo. Amatsi aphi Bihari atum aphan adhi chukti pidunlo. Amatsi Bihari atum abangke ningkan pho throk abangke adhi chukti pibom pibomlo, amatsi aphi abangke adhi chukti ta pipedetlo. Amatsi longle abangke cheraidetlo. Amatsi non anta ma kanesi ulta si ha Hamren Circle Office lahai alongsi case pidam. Amatsi case ta hajir bomlo, hajir bomlo, nelisi angton pen case anta haithailo. Amatsi haithailo, Hamren ta haithailo, Circle Office ta haithailo, lapen Diphu ta haithailo, lapen haidet aphi non abangke ako latum abangke je Circle pensi Hamren Subdivision pen SDO atum abangke je, oh, non amat pene Yaru aphansi pulo je longle sonjai mo Sarthe Phangcho aphan. Oh, amatsi Mondol atum vanglo, Yaru atum sunlo, longle somjailo. Anke longle somjailo, Mondol atum pun tekang-et jat-etlo. Lasi somjaidet aphisi, latum abangke to, netum just sita mo pina pina ding chingkina pu Bihari atumsi kipulo. Je netum non mat ke thurtong thekthe pusita, nini nithom aphi sita netum birta nangchepithupo. Lason alamsi kipulo. To tangte pu. Amatsi aphi nini nithom kalilo, nini nithom aphisi, ha, Guwahati High Court alongsi neliphansi ako case pi-emdet. Case pi-emlo, anke case kipi ta, mane alam ongdung. Mane lason ajat case kipi ta. First abangke DC aphansi kechengloklo. DC kopulo Sarthe Phangcho aphan longle pithe. Lapen ako Hamren SDO aphan ta pulo. Kosonsi SDO sir nang, kosonsi Sarthe Phangcho aphansi longle nangtum pithe. Lapen ako thana OC atum security ponlo neliphan longle somjai ahut, laso ahut ta thana OC atum aphan ta kopusi nangtum lahai longle kesomjai ahut de kopusi nangtum lahai abangke bang hailo jo. Lason ajat jat jatlo hai. Amatsi lasonsi case kipilo High Court alongsi case pidam. Non ta neli alongsi High Court lo do. Bang throksi aphansi case kipi. Hello, paklang. Lasi ha aphi High Court asor judge atum hadak neli ningkan chiklo, ningkan isi, ningkan chiklo jon throk thakthaklo. Hello, paklang dano la. Lain lagi. Amatsi aphi lo ta lahelo, neli High Court along, paklang dano. Lahelo, case kipi lo ta. Haidetlo. Lasi laso lo pidamlo, amatsi judge atum abangke hadak neli document ponlo, neli hala hadak neli thekthepin sisda sarbura monit tovar helo ke chithekthe, lasi jipi jipo pen chirap chiri pensi neli hadak damlo, amatsi ukil along chingkilo, chingvailo, amatsi mane judge pensi, mane jo choklo, mane ne council asor aphan ne pidetpo, council asor si kechinilo, longle phelang alam abangke, mane dak abangke netum thekthedetpo, hadak district council asor si abangke klempo. Te patta abang kolo nangli patta abangke? Patta abang lahelo sir. Patta. Anke la abangke? La abangke kecha patta lo, settlement patta lo. Ke map ta do ma? Map ta do. Map ke lahelo. Map lahelo. Map ta lahelo, laso longle settlement kacha patta pen map lo. Sita bohi dolo ma? Oh, sita bohi ta lahelo. Sita bohi. Ke Hamren a-case pen kehai apor do ma? Do. Hamren a-court pen? La, do. Lahelo ma, ha? Lahelo, lahelo. Oh, la, la, kan do. La bo, la la. Pu nangpaklang dana la. Lahelo, Hamren pen neke hai lulo. Chok. Chokpo bo. Labang circle office pen. Kevak. Handover. Handover pon. To, non nangli non pilon de puthu lang. Ajutsi ke. Jutsi abangke, neli abangke, non abangke klem an sita, non pupi kalang kali. Dukave, sar atum aphansi neli abangke ningje alam abangke pu helo, je puta neli ke khoros ta alam ta long thekthedetlo. Ji jaja ta do longle phelang anta chijor lirsi ningkan ingkoi thomkep neli cash ta ke chedanlo. Amatsi longle chiri ko-an lo kejor ke? Longle neli methang hem bheti chiri thom jordetlo. Laso cash chedan aphan? Laso cash chedan aphan. Lapen ako side along asap sup do, lata chiri throk, lata jordetlo. Laso cash chedan aphan lo? Laso cash chedan aphan lo. Ko-an lo total ke chiri kethom, aphrang chiri thom odi. Chiri thom, aphi chiri throk. Chiri throk. Nangli la chiri ingkoi ra isi alongle kachelongji aphansi nangli longle ako kachijor thu nanglo di. Oh, chijor thu nanglo. Mane neli abangke isi aning, mane lason ho, ning keduk alam abangke pu helo. Je kaprek Karbi hijan, ili tribal hijan pute alamsi neli abangke lapu-an ke chisongselo. The non abangke bang akhei pina, Bihari pina, a non jongsi neli abangke la-an abangke to, lapu lapen hen ten pura non ansi mano malam ta tangka ko-an ma nangji pu. Abangke tangka si jamrong jamrong si kevan si kehodai lo. Neke tangka nangne. Lagile ili Karbi hijan, Donrap hijan pen churam churongpo. Non ta non chiri pho throk alongle kejor ta Karbi hijan angse aphansi kipi. Lasi hala abangke, mane non kopulo hala ke akhi adat, bang Bihari atum me lakh lakh tangka kethokpo pu ke ante mo abangke dak ke Bihari si kechirai detpo. Anke neli puta ta methang amen puta thulang ane kosonlo Bihari aphan ke ako neli namjaripo ke. Anke methang longle ke chijor atenglo. Hamren a court pen ta nangli a case ke chapahai-etlo. Oh, hai-etlo. Guwahati High Court pen ta hai-etlo. Non ke council alongsi kangsai jakong kevang-etlo. Oh. Non mane council so, mane hadak ke High Court pen ta High Court asor abang ta, judge atum abang ta council asor aphansi order pidetlo. Je non amat laso abangke longle bisomjai dunnon. Ma mat ma nangtum council asor si kechinilo. Hamren asor asonsi nangpulo bo, Hamren asor. Hamren kali, High Court asor si kepulo. Oh, te la Hamren abang ta? Hamren abangke mane non amat ke thurnon damot. Dak abangke la, Sarthe Phangcho si dopo. Oh, Sarthe Phangcho si kedopo. Longle phelang anta sob treasury along ko-an ma la phosol kedo anta, mane somjai non. Somjai non. Lapu-an. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke pubom, along along meeting along, mei along ta pubomlo. Inchi isi tame nangli longle kengsang aphanlo, illegal ke atum aphan ke longle pek un-e pusi pubom. Border longle pen chenglok, nohok longle ta pekpe pusi cheng kipupon. Nangli pilo matha ke lagi? Lahelo neli kematha abangke, neli keduk det boi det. Jo. Pupi kalam kali, neli laso ningkan thomkep an thakthak lo, laso case dan ahut ko-an lo ne neli kesung kephu. Laso kesung kephu ahut ta, mane ke jinsu meme ta dolo, mane ke kangchek abang ta dolo, laso tangka maha. A case alam pulo tangke tangka maha ke mane nangkok. Lasi Bihari atum abang ta pulo je kosonlo pu neli ning mane thirthiplo je jat noi. Mo aphi ili Karbi hijan Karbi akhei abang lang abang doji. Seta nang bang akhei aphan ke nang ne thilot tame seta bang akhei aphan ke laso longle abang pekpe.